Bukuende nomor 2 ayat sada sahat ro ditolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanon. Amin. Asima roham diau ale Jehovah, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagiku. Allah yang goau, tuho doau marha borusan ale Jehovah nikudo, hodo debatakku. Marguru tutangamu do akka parsoriaki, saya palua maau siat tangan ni akka musuku doh siat akka na mangalatong yau. Ale Jehovah, saya unang paurak ahu, ay hodo na hujau. Saya palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani saluhut para sini rohaun, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang manjua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon dohot siak ni baga, saat rodihau na pinarsilang. Saya tupahi mahami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jalamar benget ni roha, songon anak haholongan ni rohami. Diaka si taonon asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot to di parbadia marhite-hite hami. Amin. Marende hita siam bukuende nomor 350 ayat 2 dohot 4.
martangihon ma patik ni debata ima patik pasapuluhon dohot lapatanna patik pasapuluhon dan jadi haliangan niroham bagas nidonganmu dan jadi haliangan niroham donga saripe nidonganmu manang naposona bawah manang naposona boru-boru manang lumbuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang olo hita marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna siurupan do nasida mangaramoti nasa ugasanna akup nii dan jadi bola-bolaon ta pardihata ni dongan jolma manang naposona pe siapoan do nasida jala sidas-dasan mandapoton ulaona hian atong rap mangidogogo mahita lahu mangulaho patiki ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na umbartu patiki amin marende hita sambuku ende 174 ayat sada 1-2 Tato potima dosata diadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata amanami parasiroha na sumurung na pemudo hami di jolom martangiak tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagudangido saya sima roham mida sandok bangso nami sesama dosa nami saluhutna saya sungguh lima roha nami asa muba roha dohot pangalaho nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami
Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akaloja jalan asorat, hupasonak pe hamu, buat hamu ma augakku tu hamu, gurhon hamu ma sianau, aina lambok doau, jalan aserep marroha, asadapotan hasonangat tudimuna, ai lambok do augakku, jalan neang do dohot nahu haporsakon, hasangapon ma di debata na diginjang. Marende ita sian bukuende nomor 570 ayat sada dohot tul. Tatangihon ma hatani debata, turpuk epistel di minggutta sadarion, ima sian Yohanes 12 ayat 12 sahat rodi 15, tajahama marsikat soring. Dungi torang niarina, dibege halak narotu pestai, nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapat Yesus mahalo desada, ima dihuduli, hombar tunatar surat. Ima sahatna, martua doaka natu mangihon hatani dibata, jala naupeopsa. Amin. Marende hita siam bukuende nomor 206 ayat 2 sahat roditul.
tindak koma haporsiatai, songona hatindak konni dongata sahaporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tubuhon ni si Maria, naga bega-bea siatot di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patolukon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo nasoha tu dosani. Disimai mayana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jaladok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu dosogot daging ni halat nang mate, dohot dihangoluan naso rasuda. Amin. Tabigima kor parupuan Kamis.
Tabigema kor parupuan hosana.
Tabegema titing masa di minggutta sedarion. Tik-tik HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 10 April 2025. Sada Romawi, Tik-tik Maragam, Sada, Naman dohoti ulaon pakobasion huria. Naman dohoti aka kegiatan dohot pangkobasion di huria nasa mingguon, toropna A. Kebaktian minggu, walau ratus siapulu onom halak. B. Partangyangan 302 halak. C. Sermon kategorial 100 onom halak. 2. PHD sermon bulanan kategorial. Sermon perempuan Deborah Sabtu 10 April 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di Gedung Paulus. Tolu Paborhaton Sintua na pensiun. Di hari Minggu sadarion di ibadah pukul siawib patu paun ni huriata do paborhaton pensiun tu tolu halak sintua di huriata ima A. Sintua TL boru pakpahan pensiun penuh. B. Sintua M boru simatupang pensiun penuh. C. Sintua BL tobing pensiun dini. 4. Partangyangan passion. Partangyangan passion pa ihut-ihut parti naona di Tuhan Yesus Tuhau Parsilang di Patupama di hari Senin sahat Kamis tanggal 14 sahat 17 April 2025 mulai pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gereja Domutusi asa mangarade pukmuan kur lao patu begehon endekur di Partangyangani ima hari Senin ima kur ina Kamis dohot Deborah, hari Selasa ima kor ama dohot lansia, hari Rabu ima kor hausana dohot Hana, hari Kamis ima kur gabungan perempuan dohot kur sektor. 5. Parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Jumat Agung. Di hari Jumat 10 April 2025 di Patupado ibadah parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di Garijaon. Masuk pukul 6 WIB, dohot pukul sia WIB. Ria mahita mandohoti ibadai dalam marningot habe bernit ni Tuhan Yesus Kristus di hauna pinar silang. Laos diuduti marulaon nabadia. Olatni naboi tasagi mah parmingguota tu ibadah pukul onom asa unang manumpuk di ibadah pukul siawib. Jala di pukul 10 opat wib patu paota do punguan nahohom di Garijaon. Ibadah sore mansohot majo. Onom Jumat Agung sekolah minggu. Di hari Jumat 10 April 2025 di Patupa Huriata do ibadah paningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Jumat Agung tu sekolah minggu. Masuk pukul siawib. 7. Partangyangan buha-buha ijo. Di hari Minggu 20 April 2025 di Patupa do partangyangan buha-buha ijo manang pasca manogot di Garijaon. Masuk pukul 4 WIB. Ria mahita rotu partangyangani dalam makalason parningotan ari haheheoni Tuhata Yesus Kristus. Walu parningotan ari haheheoni Tuhan Yesus Paskah. A. Di hari Minggu 20 April 2025 ima pesta parjolo parningotan haheheon Tuhan Yesus Paskaraya
di Patupa do ibadah pascaraya opat hali ima. Pukul siawib bahasa Batak, pukul siawib ibadah sekolah minggu, pukul 10 wib ibadah remaja, dohot pukul 10 wib bahasa Indonesia. B. Di hari Senin 21 April 2025 ima pesta paduahon parningotan haheheon di Tuhan Yesus di Patupa do ibadah di Garejaon masuk pukul siawib. Sia, telur Paskah. Domutu kegiatan Paskah di hari Minggu 20 April 2025, Huria Marhite Sektor membagihon telur Paskah di Minggu 20 April 2025. Ganup Sektor paradehon 100 butir telur naung masak jala di Papungu di Minggu 20 April 2025. 10. Bunga altar. Bunga altar minggu on ima persembahan keluarga. BP Sitompul Inang Sintua Tewe Boru Sibagariang ruas sektor Sia Bethlehem. Mau lihat tema di Pasahat Huria Tunasida. 10 Sada. Penyuluhan kesehatan. Huria Marhite Seksi Kesehatan naing patupahon pemeriksaan gula darah sewaktu di hari Minggu 20 April 2025. Dung sidung parmingguon manogot pukul siawib di ruang kesehatan. 10.2 Ruas Natamba. Mamuka Minggu Sadarion gabe ruas ni Huria Tama keluarga Daniel Busisa Hutasoit Inang Femi Monika Haryanto dohot sada dakdanak nasida. Nasida Rosian Gereja GBI Pekanbaru saunari tinggal di Jalan Taman Pendawa nomor sada Depok masuk sektor sada Moria. Dung sidung tiktingon pinagido matu nasida rotu jolo lao patandahon keluarga nasida. 10 Tolu janji iman pembangunan. Tapa botohon ma janji iman pembangunan melalui Sintua Parmahani atau sektor daftar naung pabotohon janji iman pembangunan boi tajaha di tikting naung di tongos di WAG BHD. 10 Opat ruas Namonding. Nah di hari Rabu sia April 2025 nunga jumolo maru jungolu amang MT napitupulu opung Ivandoli nah hina baluhon inata SR Boru Panjaitan ruas nih HKBP Depok 2 sian sektor tolu Kapernaum tutup umur 81 tahun tatangnya konma asa margogo jala tarapul sude keluarga tininggal hona 2 Romawi tikting parhepengon. Saldo nihuria di bagasan minggu on 12 April 2025 Huria 60.525.200 rupiah. Pusat 6.144.124 rupiah. Diakoni sosial 47.110 rupiah. Sai di pasu-pasu tuhatama akapeleani nang ulaon di huriaon bahen sangap di goarna jalalasni roha di hita ruasna. Aka tikting naso jinahahon boi mata jaha di warta naung sahat tuhita. Songoni masahat ni tikting di huriata di bagasan nasa mingguon. Mohon maju ke depan untuk keluarga yang baru datang. Manginang, perkenalkan nama saya Daniel Busisa Hutasoit.
dan istri saya Fomi Monika Haryanto. Sebelumnya kami beribadah di GBI Pekanbaru yang sesuai diwartakan, dan saat ini kami juga sudah pindah tinggal di Depok 2 di rumah inang kami. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan saat ini. Kiranya Tuhan memberkati kami dan kami dapat bertumbuh di gereja ini. Terima kasih. Shalom. Shalom. Tabigima kor punguan ama.
tabegema kor keluarga na pensiun.
Tapa punguma peleata sada A dot sada B huhut marende hita bukuende nomor 140 ayat sada seterusnya.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huriya na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni debata di minggu tasadarion ima sian pesalmen bidu ono puluelu ayat 25 sahatu ayat 36 songonoma tersurat nunga di idana sida hababongotmu ale debata hababongot ni debatakku rajakku tu bagasan habadion nai madaran di zolo akka paredde di pudi ni akka parsarune di tonga-tonga ni namar baju akka nama malu doal pinuji ma debata di bagasan akka luhutan Tuhani hamu aliakka nasian mual ni Israel di sido si Benjamin siapudan pangarajay na sida aka iduk sian Juda pe pasipar aka iduk sian Zebulon aka iduk sian Naptali dito nahon debatado haguguunmu say parguguy ma ali debata na pinatupam tuhami ala jorom na di Jerusalem taruhonon niya karaja dosugot silehon-lehon tuho say songgahi ma buaya na ditolongi akajonggi na marhorokoron rabdohot aka anak ni lobu niya kabangso asa dioloy na sida patu mangalehon job babahal iba na pasirak ko bangso aka na makalomohon hamusuon rodo sugot aka na sumangap siyan Misir kuspe hapugad do marsobba tu debata hamu ali akka harajaon ditano edehok kamu ma debata palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhani ibana na marhite-hitehon langit ni langitan siyan narubi idama pangyaron nama suara nagugui sailehon hamuma hahormaton tu debata hamulyaon nai do gumonggom Israel jala diaka banuagijang sahali do haguguonna sokal do debata ro sian inganan na akan nabadiai debatan Israel do ibana silehon haguguun dohot hamulyaon di bangso pinuji ma debata ima anggo sana hurian itu hatta masuk maita sonari tu minggu palmarum minggu mare-mare daun palma anggo didongat ta Katolik tung takas to sonari nasida patiup-tiup daun palma tang binoto hakabipit taon radang itadda daun palma mare-mare ro ngamau lulu mare-mare on di taddo gudang bagot ati gudang di bagot main dangadong onma minggu parpudi dihita ada orang so masuk kita tu minggu Paskah dung tadalani minggu-minggu prapaskah mamuka sian minggu Septuagesima minggu Palmarumon paingotok kita songon turpuk epistel lakin sada peristiwa na macai belga ima haroro ni Yesus tu Jerusalem menaiki keledai
mangguhi na tersurati, hama masukna tu Jerusalem akan menjadi titik awal dia akan memulai proses langkah demi langkah untuk menuju salib. Lau simana tapa ingot-ingot mamuk kamar sugut, marhite-hite pertanyaan passion. Luar biasa doa penyambutan ni aka na di Jerusalem, di haroro ni Yesus na tu Jerusalem. Tarsongon pahlawan panglima perang namulak sian medan perang, membawa kemenangan, membawa jarahan. Kira songonima penyambutan nasida tu Yesus uju masuk tu Jerusalem. Jalas do mutusima di bagasan minggu ta sadarion di totopon ma nasongon topik ni minggu ta ima lehon ma hahormaton tu debata. Nah dia ingat sian ayat 75 yang dalam bahasa Indonesia dengan tema mengakui kekuasaan Tuhan. Hurian itu hatta heado rahita mengadopi manang makilala nguluon songon nagok kekacauan. Rudut songon konser musik rupani na pemainna dan kompak adong pargitar na pahatopu adong paredena na satonganada adong na sibuk selfie huhut marker dekor adong tindang mati ano nga hubere nga hira rumik ko rekamanin wain buru tabayakon molo masa na songuni pasti do kacau. Alay bayak ma molo tuhanido nagabe konduktorna, dirihenna, na memimpin ngulutta, na mengatur ritme ni ima nguluttay, jalan na menjaga keharmonisan di nguluttay. Ima namasa di pesalmen ono puleluan. Adong didok nakaning uduran, maruduran dengan teratur. Adong di jolo, adong di pudi, adong di tonga-tonga. Adong musik. Adong di si imalas ni roha. Ala Tuhani na manguluhon bangsoy. Marhite huwaso na luar biasa. Dan saya yakin kalau Tuhan bisa memimpin rombongan besar Israel marhite edde dohot lasni roha nasongon di pesalmenon, dia juga sanggup memimpin hidup kita yang kadang seperti orkestra tanpa partitur. Alanido marhite turpuk tahun di jauh do tuhita kamanginang untuk membuka hati dan holan mabigi alai mengingat, mengakui dan merayakan kekuasaan Tuhan. Merningot marhatopoton dohot mames tahun merayakan ima habel gaon huwaso ni ima Tuhani di bagasan ngulutta. Moroduk songoni
pasti ma ngulutai boy songon edde nauli dang pals be ngulutai alanunga Tuhani kondakna na memimpin ima nguluta. Hurian itu hatta molo taringoti na mengingat merningot mungkin tidak terlampau maju molo tadok salah satu penyakit rohani terbesar dalam hidup rohani adalah penyakit lupa. Lupa tu haburjon ni dongan. Lupa tu pabahenan ni dongan. Lupa tu pemberian Tuhan. Aleno parah ima lupa isi Tuhan nasinobana. Jala di bagasan portibi na berubah sonari natadupi dengan banyak tekanan dan gangguan. Tidak jarang juga kita menganggap remeh kekuasaan Tuhan. Huaso dohot habal gaun ni Tuhani. Alanido Daud mengajak kita kembali mengingat kuasa Allah, tetapi bukan sekedar untuk dikenang, melainkan untuk dihidupi dan kita jadikan dasar penyembahan kita. Itu mana kaing didok di bagasan turpuki marudur-uduran. Hiraima bahasa anak nabu idohonota. Mamuk kasihan ayat 25 nakin. Nunga di ida nasida hababongotmu ale debata hababongot ni debataku razakku tu bagasan habarion nai mardaran di jolo akaparedde di puri parsarune di tonga-tonga adong maka tenari di Koperhonido satu peribadahan, satu penyembahan, satu perarakan yang penuh sukacita teratur jala tohom agung. Ibadah mereka seperti pesta besar menyambut kepulangan seorang panglima perang yang tiba di kota Mabuan Hamunangan dengan segala upah kemenangan. Adong di si sorak-sorai songon nakin ima na di episteli akahalak Jerusalem na menyambut Yesus. Jadi gambaran keagungan, gambaran lasni roha, dohot gambaran keteraturan do na pinatuduhon ni ima perpesal meni. Jadi amanginang marhite turpukon adong sada nai baru na ni paadar ni si Daud tuhita bahwa ibadah seharusnya menjadi pernyataan iman bahwa Tuhan berkuasa dan hadir. Ibadah tai ikon pengakuan do pakatidak konon tentang Tuhan yang berkuasa jala na hadir ima di bagasan nguluta. Dengan beribadah taingot jala tapuji hagugun waso ni ima Tuhani. Tudos doi songon sada parade kenegaraan. Tentu mula masa parade kenegaraan di paingotido rakyat na taringot tu sudia kekejayaan dohot kekuatan ni ima bangsoi. Ibadah kita juga adalah parade iman. Parade iman untuk mengingat kekuasaan Tuhan dalam sejarah dan dalam hidup kita. Alani molo rohita beribadah unang ma holan sebagai rutinitas, tetapi dengan hati yang mengingat dan mengagungkan kuasa Tuhan. Napa duahon ditaringoti do diturpukon taringot tu kekuasaan Allah yang diakui dalam doa dan kebergantungan. Jadi dang holan sekedar merningot kita, alai do mengakui marhatopoton
ima huaso ni ima Tuhan ni. Sadana di perhatopot perpasal meni ima porsia do ibana Tuhan yang menyertai mereka dahulu adalah Tuhan yang sama menyertai mereka kini. Debata na madongani na sida mabain ima halongangan tuak kau puna sida na julu adalah Tuhan yang sama na sanggup menggerakkan termasuk aka bangso-bangso na asing asaro ima sumobba Tuhan ini. Mengakui kekuasaan Allah berarti terus berharap. Manoktok kita makirim jala bersandar holan tuibana disude ima aka partikian. Moloduk songonido tangiang doa bukan hanya keluhan. Molo makatidakon manang mengakui huaso ni debata nomor lapatan terus berharap bersandar hanya kepada Tuhan dalam segala keadaan, itu berarti doa kita bukan lagi hanya keluhan, tetapi doa kita menjadi satu pengakuan akan kuasa Tuhan yang bertindak. Mengutip penelitian dang binoto nate mungkin bodo aloto rohata na dalak partani hita isom ate mengutip penelitian daw jumonok do partani ninna tunggulu partuhano dang binoto alasan na tersongnon jadi pertanian pertanian ini tergantung do tugijang udan dohot las nyari ada di haposi pertanian do tuhanido mabain udan mengalihun udan mabain las nyari alanido argumentasi ni penelitian non memang persihoton ni pertani namar tuhanon bagas do terbeda ra dohot mungkin akan majalo bulanan nate tuk semertangi yang pe ngarobe ate itu teh tanggal seda ngarobe ting inatuk kan molo songo kami rupani tanggal 26 ting ngarobe inatuk kan alenggo pertani bergantung di mana Tuhan alani ido akapartani pe dia tidak akan pernah berhenti berdoa meskipun cuacanya mangihutun di mana sedang bersahabat pakai maju istilah bersahabat nak pasipata salah do pad dohanon ati baso do sunguni do mertangi yang Tuhan nak penwaeng dileko cuaca yang tidak bersahabat di mana kan bahasa yang bersahabat cuaca jadi norani mana moloro udan pas marari kami si bana dan bersahabati udani ikodang ro udan boy lancar perdadan di mana anggi bersahabat ma Tuhani habe holat di mana bidang bersahabat mungkin dina asing bersahabat dui tradisi marupani bersahabat melepas ro udan ate bersahabat dui tuak kana losok bersahabat dui gebedok si dalian nah roudan inna ta ai bodo dihita rupani dang bersahabat molo roudan alai molo tuak ka penjual mie soto dia segala macam boleh bersahabati tahu mengalang pas rudani boleh dihita dang bersahabat mau lulugun nyari las ari alayang ko per 3-3S mau lihat ma Tuhan dulu ni nanti ani petani walaupun dia lihat tanda kutip cuaca dang bersahabat dang macohoti martangiang kenapa? Karena dia tahu bahwa Tuhanlah pemegang kendali cuaca. Ido imah polosnya haporsiaun ni pertani. Anggo hita nali kota bodo pera asing pikiran na.
Ay bodo pangidur roudan innati. Mulu ikalimat barat. Mulu masa ma pesta ni halak Cinai. Bodo ibadang roudan. Tang roudan di sihani. Menurut mga babae ini. Cak gome ni. Alay matu sih, tapos tayo ngotate. Ima haguguun ni ima seorang petani yang tahu matahari dan hujan itu di tangan Tuhan. Dia tidak pernah berhenti berdoa meski cuaca belum bersahabat. Ia tahu siapa yang memegang kendali. Pos dorohana diingot do ima haguguun ni di bata. Alani dalam doa ingatlah siapa Tuhan yang kamu berdoa kepadanya. Bukan Tuhan yang kecil, tapi Tuhan yang berkuasa atas bangsa-bangsa. Lalu yang ketiga, manginang merayakan kekuasaan Tuhan. Mames tahun habelgaun hagugun ni debata. Ditutup perpesalmanido turpukon marhite panggilan jauh-jauh asa sude portibi laho ima manubba debata. Ala dihaporsiai, jalidu tahaporsiai. Kuasa Tuhan itu tidak hanya dirasakan oleh Israel, tetapi menjangkau langit dan bangsa-bangsa. Tuhan itu bukan Tuhan lokal. Itu beda nih agama suku, dohot agama Kristen, agama asing. Alain ko agama suku lokal do. Raja kampung dotong anggo Tuhan nei. Raja kampung. Ora di lokal desar do desi. Mulo de bata mula jadi nebulun dia batak ola nita banuli doi. Taresido di huasona dia etong. Di sido ima wilayah kekuasaan na. Lokal. Alai anggo Tuhan taiba dang lokal. Tetapi Tuhan yang universal. Alanido huwaso hagogoon na perlu do dibaritahon aka na porsia asa sude portibion manada debata na mangului. Hurian itu hatta buama hita merayakan huwaso ni Tuhan ini. Bukan hanya dengan nyanyian, tetapi dengan kehidupan yang penuh syukur dan penyembahan. Dengan iman yang teguh karena Tuhan berkuasa penuh atas kehidupan kita. Dengan kesaksian karena dunia perlu tahu bahwa Tuhan kita bukan Tuhan yang lemah, tetapi penuh kuasa. Alani di minggu Parmarumon diajak hatan itu hataudo hita untuk tidak melupakan karya Tuhan yang besar yang sudah Dia kerjakan dalam hidup kita melalui Yesus Kristus yang juga akan kita rayakan dalam minggu depan. Firman ini mengajak kita untuk mengingat, untuk mengakui dan merayakan kekuasaan Allah dalam hidup kita. Bohama hita lau patupahoni. Bayangkan amang inang sahalak pendaki gunung na sedang ingin menaklukkan jalur yang terjal dan berkabut. Di tangan na adong do jam tangan, di tas na metnai adong do kompas, jala di rohanai adong do lagu kemenangan na terus boy ima edde honon na. Jam tangan ni paingot to ni bana taringot tutikki. Setiap kali ia melihat jam itu, ia tahu berapa lama ia sudah berjalan. Kapan ia harus beristirahat dan kapan ia harus melanjutkan. Songonima hita marningot huwaso ni Tuhan ini di masa lalu. Bagaimana Tuhan sudah menolong kita di masa lalu, Ia juga punya kuasa untuk menolong kita melewati lembah dan badai hidup. Itu juga seperti kompas. Kompas itu membantu untuk mengetahui arah. Tanpa kompas, pendaki itu bisa tersesat. Kompas itu akan menuntunnya agar tidak salah jalan.
Ini juga gambaran kita mengakui bahwa Tuhanlah yang mampu menuntun hidup kita. Kita tidak mampu dengan kekuatan kita sendiri. Bukan kekuatan kita, bukan hikmat dunia, tapi kuasa Tuhanlah menjadi kompas dalam kehidupan kita. Dan sepanjang jalan pendaki itu menyanyikan di dalam hatinya lagu kemenangan. Meskipun belum sampai ke puncak, ia sudah bernyanyi. Mengapa? Karena ia yakin kuasa Allah yang sama menuntunnya naik akan membawanya sampai ke puncak, sampai kepada tujuan. Ini sepertinya kita merayakan kuasa Tuhan. Bukan hanya setelah menang, tetapi bahkan saat masih di tengah-tengah perjuangan. Ngulut tahun amanginang songon pendakian ido, pendakian iman. Kita perlu mengingat pertolongan Tuhan di masa lalu, karena itulah kekuatan kita, menyemangati kita. Kita perlu mengakui kuasanya yang menuntun kita hari ini. Dan kita juga perlu merayakan kemenangan yang akan datang, yang Dia siapkan. Karena kuasa Tuhan itu nyata dulu, sekarang, dan selama-lamanya. Sautit nari sedarion paborhatot tado tulu halak situa niuriatta. Ngalam morube situaon. Alam morube perhalaro nihuriatta. Dan gereja kita sekarang membutuhkan tenaga baru. Di naborhat tababorhat sedarion tur halak situa ni huriata mauliate matadok tutuhani di pamilihon nasida naselaon. Tutonga-tonga ni huriata pas-pasu tuhatta maka pakkobesion nasida di tonga-tonga ni huriataon. Ate. Jala mauliate dohonot ka tusudie keluarga. Naong mamelehon ima nasida marhalado di tonga-tonga ni ima huriata. Pas-pasu tuhatta ma akapakkobesion muna di tonga ni huriaon. Duk peciuk kamu ba hokma haburjon muna te. Hokma haburjon na. Ringgas na marminggu pertangyangan hokma. Unang dong so mangula gabe songon na seheli roro wani ati ringgas ma anggo hita parhala doon di ujung na do hita ditibbangi huruf deh kita dinilai di akhirnya ujung nilakana sidama anggo tiki aktif hita dak pola tajom dung selesai dong. Gabe tong madongan hamuna. Ayong do song ni so nahurot narahay ati. Dakulan na parhalero na pesiun, yak na pesiun nasik pesong unido. Duk pesiun ni mana? Etur hibet do hatana. Tu akan aktifi. So bino tapi akan aktifon na imbe. Ang buhay mo da juro laksong ni. Na. Kebesong ben ati kos na niulan ni naktipon. Da song ni do teh ka pegaw negeri pe song ni ulu song ni te. Mulak ka guru rubani guru sekolah. So beres meneng ka guru naing kolak ke bang na may pikiri anggo hami na juro daw inda do. Hape na juli man ti aktif malsanido. Jarang doro. Alay dong so mangulay bana ba songoni ma ay hami kapadita peulu songoni ang wak kapadita na pason waeng do arang be si garu huriye banin na kan abe tiki mana pe kuno na si garu huriye tong ibaen ngiro na ngating tiki aktif tu dia lawi mana serok persoalan ditinggal hun alayang guna tuluk kui dia senak kapardopahan naon daw na burju do halahon di pergogoi de batama hamu ate gajang umur biasanya mulo pisiu jolmaninna ulu do mitor hatop daun aturan somal maragid debu tidak kiabe majahatik ting dak kiabe tersongon na mangajari
Aung do ya direktur ni sada pabrik. Pesium may bana. Horoa tik direktur ibana sa soma 5 naman sa amplop. Soma naman sa amplop. Tiap bulan nga siya dong amplop di mana tong. Jalan ngay boto mana hira di dia mana hudul tarohon na amplopi. Pesium may bana. Halak kita doon. Inang ido marcarito tuhami. Jadi hira-hira 3 bulan du pesiun sayolo ma amangi sehudul li zolo ni teras di Zebunein. Alay sehira iboto inatay do hira di tanggal-tanggalong saya muncul di bana itu sih. Dak terus rupani hira tanggal-tanggal tertentu do saya hudul saya nauti. Ay marhuwa pa ada pola. Alay duk sipa mana inatay rupani. Ano ni tong do nga hanong naruhana kan. Oray sulukiti matu donga sa perkerizona ipabuwa mahoroa. Alay maloro inatay bisuk do. Dia perbisuk na. Tiap bulan iparaya di amplop. Paraya do amplop tiap bulan. Alay 1 tahun may berlangsung. Dungi ngalam sa gabi atu si mana ay ngapesiuna hapeng narwana. Ni anang gu kita darok si zakot tadi. So naharo ngati. Sehat mahmu dot keluarga pas-pas itu hatta ma pangulo muna na 15 tahunon. Ditupahi marperbui gudang di tonga-tonga ni huriatta. Tangi aku kamu anggiat martaba-taba aka sudut no posoon olo situa. Ayak kena poson waeng maul do solo matua mamang imna. Asugari rupani pinangido dokter Boyon si tua mohoin na aunang majamang ba. Du pesium ma eno kan. Jadi akamana nami kana poso ba radema jo hamu ulu gabe si tua ulu do hamu Boy may dapat to nakasituan ate. Ako masituan na ate. Yusulo na sa uya kasituan. Sektor 4. Sektor 2. Piga-piga sektor noaing na kurang. Di pas-pasugata mga keluarga sudi. Hamupe mulai ate diak ka pambili hunon muna di tunga-tunga ni huriatta. Amen martang yang maita. Tuhan mauliate di paingot hodo hame marhite-hite hatam asa gabe huria pribadi bangso na marningot marhatopoton jala merayakan huwaso ni Tuhani na mangula di bagasan ngulu nami sian tiki-tiki na salpo tiki sonari jala tu tiki na nengro lehot dihami hatawon dot gugu asa marpanidangi hami di hagugumi marhite-hite ngolu peribadahan nami partangyangon nami pamujion nami haporsion nami kesetiaan nami asanang akan humaliang pe tartugu rohana lau makaposi makaporsiai Tuhani unang luas hami gabe bangso gabe pribadi gabe huria pelupa namura lupa di sudia kapabahenammu na lupa di sudia kapakokopommu tu bagasan ngulu nami naing ma ganu pari ganu tiki disungguli hami Tuhan taringot tua kapabahenammi asa lam tarida nang kaparbuin ni haporsion nami di bagasan nguluan muliate marohanami di hari sadarion favor haton ni huriamdo tudu na posom situa pausukon
pelayanan nasida sebagai situa. Ali Tuhan paso-paso ma akapagkubesion niya manamin na namyon nang mabilihod dirina sa 15 taon dito nga ni Huriam. Paso-paso sudia akapagkubesion nasida. Paso-paso manang akakeluargana. Jalahoma na manungguli na ngaka ruas ni Huriam na ulo mamelehod diri na marhalado dito nga ni Huriam. Mauliate ma Tuhan, paso-paso akka ruas ni Huriam naro di bagasan og bason. Diragam ni akka pergumulan na sida adongdo na sida na marsahit na dirawat di rumah sakit Sonari, pemulihan di bagas na narawat jalan. Ali Tuhan, tung sihol situturo hani akka ruasmon. Jala dihaposi huaso do tagogoom mo na sumuba na julon waing rodi sa liling na. Jala nung nga headi day na sida huaso hagogoom mi. Nung nga diida masihol mauwas na sida dinatargogot Sonari alani akka parsahiton. Tung mawa situturo na sida, atuam mo na sida, pakulingam mo na sida, jala lehonom mo ng tangam mo, nagukwasoy, apehonom mo, tu pamatang na sida marsahiti, buhay do'y tanggal, mago, so pamotuan na sida, Tuhan, asiroham unang loas putus asa, unang loas marpadilian na sida, jala molo sero husip-husip, sibulisi na manugunugo na sida na yung madili na yung putus asa, asimaroham, tungtong ostodim, lau paulakon haporsyon na tukdoho patupahon ka narikoti dinguluna. Mula tungadong akan na bergumul dito nga tonga ni keluarga di parsaripeon di ulaw ciganupari nang dia kaparsaoras ciganupari pe ali Tuhan asimaroham rupi unang luas kami marpadilian hinorhon ni akka pergumulan na masa dito nga tonga ni keluarga tugu-tugu na sida makaposi huwaso do taguguom mo marningot nang huwasomi do pabahenam mo na kya di jalo na sida asa marhiti tertugu na sida laho manguluiho atok pinusi mahuali Tuhan marhiti Kristus Jesus martangyak kami amin. Maredde mahita laus tapasahat mapiliata 2A 2B.
mahita tu acara paborhaton pensiun Maredde mahita nomor 753 sada ditiki Maredde non Roma tujuluun ema di tangga pertama aka dongan situa na naik pensiun. Maredde ita. Di bagasan Yesus Kristus di hari Minggu sadarion pabor hatotama pensiun sian ulaun hasituonna ima inata sintua TL boru pakpahan inata situa M boru simatupang dohot amata situa BL lubatobing puji-pujian dohot hasangapon ma tapasahat tu debata mauliate tapasahat tu marsangak madebata nang marhite pakubasyon Surat Keputusan Ketetapan Pendeta HKBP Depok 2 Resort Depok 2 nomor 21/02.1 /SKP/4/2025 tentang pensiun dari jabatan Penatua HKBP Depok 2 Resort Depok 2. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 yang berkedudukan di Medan, menimbang dan seterusnya, membaca dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan nama Sintua Teria Lamsihar Pakpahan, lahir 21 Maret 1960. Dibaptiskan 29 April 1962, menyaksikan iman 11 September 1977, ditahbiskan menjadi sintua 10 Januari 2010, alamat Jalan Serimpi Raya nomor 50 RT 02 RW 101 Depok 2 Tengah. Pensiun pada hari tanggal Minggu 13 April 2025, tempat HKBP Depok 2. Kuria Kristen Batak Protestan mengucapkan terima kasih atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua di HKBP Depok 2, Resort Depok 2 selama 15 tahun 3 bulan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat, dan apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki kelak menurut yang semestinya. Ditetapkan di Depok
pada tanggal 13 April 2025, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP, Pendeta Dr. Andus Masrul Sitorus MDiv. Surat Keputusan Ketetapan Pendeta HKBP Depok 2, Resort Depok 2, nomor 22-02-SKP-4-2025 tentang pensiun dari jabatan penatua HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 yang berkedudukan di Depok, menimbang dan seterusnya, membaca dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya. Memutuskan menetapkan nama Sintua Mariati Simatupang, lahir 10 April 1960, dibaptiskan 15 Desember 1963, menyaksikan iman 21 Oktober 1979, ditahbiskan menjadi Sintua 10 Januari 2010, alamat Jalan Mataram 1 nomor 152, RT 003, RW 016, Depok 2 Tengah. Pensiun pada hari tanggal Minggu 13 April 2025, tempat HKBP Depok 2. Huria Kristen Batak Protestan HKBP mengucapkan terima kasih atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua di HKBP Depok 2, Resort Depok 2 selama 15 tahun 3 bulan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat, dan apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan di dalamnya, akan ditinjau dan diperbaiki kelak menurut yang semestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 13 April 2025, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, Pendeta Dr. Andus Masrul Sitorus MDiv. Surat Keputusan Ketetapan Pendeta HKBP Depok 2, Resort Depok 2, nomor 23-02.1 SKP-4-2025 tentang pensiun dari jabatan penatua HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2 yang berkedudukan di Depok, menimbang dan seterusnya, membaca dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya. Memutuskan menetapkan nama Sintua Barita Lambok Lumban Tobing, lahir 8 Maret 1964, ditahbiskan 2 Agustus 1964. Maksudnya dibaptiskan 2 Agustus 1964, menyaksikan iman 21 Juni 1981, ditahbiskan menjadi Sintua 10 Januari 2010. Alamat Jalan Tarumanegara 6 nomor 459, RT 002, RW 015, Depok 2 Tengah. Pensiun pada hari tanggal Minggu 13 April 2025, tempat HKBP Depok 2. Huria Kristen Batak Protestan HKBP mengucapkan terima kasih atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas penatua di HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat, dan apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan di dalamnya, akan ditinjau dan diperbaiki kelak menurut yang semestinya. Ditetapkan di Depok pada tanggal 13 April 2025, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok 2, Pendeta Dr. Andus Masrul Sitorus MDiv.
Aho padita HKBP Resok 2 Upaborhat mahamu situa teria lam sihar pakpahan memasuki pensiun muna sian hasituaun di HKBP Depok 2. Saya didongani asni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani de batang dot parsoron itu di perbadia mahamuna memasuki pensiun muna nabi nasabasahon ni Tuhan itu hamu rap dohot keluarga. Amin. Silakan. Aho padita HKBP Resok Depok 2 Opa Borhat mahamu situa Mariati Boru Simatupang memasuki pensiun muna sian hapar haladoun di HKBP Depok 2. Sadidongani asni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani de bata ama dohot para soron itu diperbadia mahamuna memasuki madalani masa pensiun muna nabi nasabasahun ni Tuhan itu hamu dohot keluarga. Amin. Aho padita HKBP Resok Depok 2 Opa Borhat mahamuna situa barita labbok lubetubing memasuki pensiun muna sian hasituaun di HKBP Depok 2. Saya diparrohai saya didongani asni rohani Tuhan Yesus Kristus diparrohai Tuhan de bata parsoron itu dia lau memasuki masa pensiun muna nabi nasabasahun ni Tuhan itu hamu rap dohot keluarga. Amin. Silakan. Mauliate ma dohot di keluarga na mangurupi pakobasyon ni hamu ama namin na namin situa saliling marhubas di hurion. Salidongani jal di pargugoy di batama marhite-hite tol di porbadia hamu di akaparsaoran panidangion nang pakobasyon na adong di huriay. Marsangat madebata di tongani hurianay Tuhan mama masu-masu dohot madongani hamu saluhutna. Amin martangiang mahita. Ali Jehovah manami marhiti-hiti Yesus Kristus dohot tod di porbedia puji-pujian dohot hasangapun mariho naung pabakiton dohot marsurak kana posom marhubas di tongani huriam pasu-pasu ma akka pakkobasun ni naposomon rap dohot turiam borhati ma nasida dohot ruas ni huriam patuluson ulaong pajomu dihami laho marsaur marpanidangi dohot marhubas lumubi ma borhati ma naposom situa TL pakpahan situa M Simatupang, situa BL Lubat Tobingon, rap dohot keluarga na madalani pensiun sian hasituaon. Pasu-pasu mapakobasyon na sida na salalengon ditongan ni huriamon. Pargugoy mana sida marhitetor di porbadia. Lao pada sipon ulaon pakobasyon na sida nang marhite masa pensiunon ditongan ni persauran di huriam dohot masyarakat ala ni Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Menghadap susah maham. Mari dehita sian nomor 140 ayat 4. Hobar tu naunia turhon ni huriata marhite-hite rapot huria naung dipai baru marhite-hite rapot huria tahun 2025 pasahat ni huriata do namar goar cendramata tuak kasih tuata na pensiun
khobar tu akka masa tohonan na sidabi. Asa unang adongan no suku-suku dihita ala marupahon rupiah do anggo nasian huriata alai nabudo di pasahat tu na bersangkutan laho menempa sesuatu di bana alani tu inanami na dua khobar tu pangiduan nasida adong manon marupa cincin senilai khobar tu na sepatutna di zaruna sida tu amang BL lebat tobing di bagasan hepeng manon di pasahat huriat datuna sida hujuma tulu halak lau pasahaton parjulo ketua parartau manon pasahaton tu amang BL tobing perdita marisi pasahaton tu inang berbakpahan ala parupuan dan mungkin ama pasahatot tu jari-jarinan nonate pinasama tu inak perdita nyonya perdita siturus pasahaton tu inang situa Mariati Simatupang ujo mahamu tu zulu amun natulu silakan hasil bendahara huria mana duitnya oh ya oke coba dicek pasca itu ya, oke silakan. Jadi inang berumaha alani perkarizuan na subuhi tertadikun nasida disaan berusaha ron yang roni atuson ala dang bui terbaen alani akaulaon sonare pinasa matiki tu hamuna natulu lau pasahaton madokat ani mate dia matiki tu hamu madositahi mahamu ise maparjulu tolong mic-nya dulu mic. Horas marita saluhuna di hamu amang inang jongjong hami di sonnoaing di paborhat huriata lau pensiun alai setabi jolo huada majomak padita aso guat rasida mulia tu mamak padita nami depatu pahamu ulonon lakadonga perhaladu saluhuna saya diparbisuk dipargogo itu hatta mahamu lau mangula ulaun na pinasa ni Tuhan Tuhamu terus terang masih ganggu disebutlah perasaan alai sebagai situa harus tegar susah senang harus menyebut nama Tuhan jadi tu sudah dewan marturia diakoni Penonia dan pula udok rasude teh turunannya teh mau lihat ma di pangajari muna tuau saluhuna sebagai mulai ulhudok mulai sian peniroi sekolah minggu paniroi ama bendahara 2 periode lebih hamudo guruku mangula dison dari tamnya kopadita secara khusus adong hudok anon guar pribadi dang dia alai ima kibanggaku mangula dison tukpe
menurut audak sikop alai bodo dimaklumi suri akan nabi hubungan dohot ulauku na manguda di son hubereng dari son amak situa silitonga mau lihat amang di pangajari umum suak songoni tim verifikasi mau lihat amang nauli do na pinasa munatuau pasur aku natong do diajari Tuhan hamu pasatun laka ulau ni tu hamu lau mengajari au mangula di bagas ni Tuhatta secara khusus musai tu amang MC Hobing Bapak Gideon inang Burisinaga tetua dong doha kurangan iparniulan hati hai alai dang pribadi ido hati hai nama asa dang pola nagabi minta maaf memang ima kondisina parniulani gawe songoni ale di pudian nyari manupak tunauli do sude na taulai na paturehon aka halo jauh munai au dang pola loja halo jauh munai pengorbanan munai pature ture huriau diajar-ajari hamu au ditugu-tugu hamu au lagwe mangula saudak nai tusude punguan nama pe danga pala godang au berkiprah lai sempat doa japian roi maju mahamu punguan nama ni huriatta 7 songoni dot saluhut na ruas ni huria HKP Depok 2 mungkin orang lebih pangulauku molo secara bertatap muka khususnya au pendahara 2 periode lebih na menyangkut mai tu ulaun siganupari aka penerimaan ka segala macam mohon maaf bilang ima kemampu aku ima parnguluku alebo doronokku sian toruk ni roha madok laos ima hapor siauku mangula di HKBP Depok 2 molotuk pe kurang lebih alai sian rohaku na paling dalam ima natar bainau salina hudokon ima hapor siauku laos mangula di Depok 2 doronokku ma laos pasu-pasu mahujaro budi biawa sehat tu sadarion danak dunga magodang melihat sama di Tuhan. Sungai secara khusus tu sektor 2 laos di som mahu pasahat mau lihat itu kamu naburju-burju dalam sektor 2 mengajari yau madongan yau maniro yau apalagi dong aku perhalado 2 alai adong manang casi mau lihat ma sudah tinggal bahasa munai gue tarulah ni di bagasan las ni roha gue tarulah di tudongan situa terlebih karena poso unang hea hau mabiar lau mangula di huriau atas atta dapat dita setabi apa ditanami atas atta Tuhan do atas atta sun dan nama dia ahana binasahan ni huriau tuau sudah hulah nak pesua pala sikop nak pesua pala uli alai ima hagogoku do kata borsiaku lau mangula na di Tuhan itu au lau mangula ima sokon motivasi tua kadonga perhalado apalagi tua kacasi ate so tung mabiar hamu mangula dan adok sia biara di somanangaha le pos maruhamuna Tuhan do namar guguihon na mangajari na madongan yang mangula songoni mahata sia nau molutung peadong na kurang lebih pakatayon pardiulan Tuhamu sude na tua-tua nami menang orang tuaku hahanggi pinaribut mau lihat ma di Tuhan ini saya lam di pasu-pasu Tuhan tama huria HKW Depok 2 horas Oras badi hita salut na manginang. Puji madebata ala pepet dia di minggu sadarion purna bakti mahami tolu halak sian ulaon nami hasituan nami jala mauliate
Upasatami tu debata ala boi berakhir tugas nami di bagasan hahi pason. Na parjolo upasatami tu amang uluan nami inang padita mari si borusi mancutak. Nah saya toktong manugu-nugu hami mengajar-ajari hami. Sipata olodo bercanda hami jala gabe parsia jarat tu hami. Nah berikut pasaton nami do hamalaten di rohanami. Ima tu amang pendeta Gideon Saragi dohot amang pendeta S Lumban Toruang. Maaf tuh. Jadi saya toktong mengajari hami ahado situai ahado parhaladoi gabe boi hula hami dohot serep ni roha membimbing hami bohado marageda bohado marjamita songo dia do pahean abit na boi dipakai aka situa. Jadi tong moleate godang ma hupasatami nak peso dison amangi moleate hupasatami. Nah berikut moleate tu amang si hobing, situasi hobing inang bursinaga. Moleate amang. Nah dohot amang situa sinaga. Adong do amang situa sinaga. Dohot amang situa silaban nahinan. Mungkin adong inangot dison. Moleate tu hamu amang inang. Wilala hami do panogo-nogo muna tu hami ditiki naeng ujia kami ate amang di bagas ni amang situa sinaga. Rodo hami mada potok kamu marpungu hamu di bagas ni amang situa sinaga. Rap dohot keluarga. Mamerek kami, bohado hami, parjongjong nami, panyop nami, diageda dohot abit nami, tarobi di hata batak nami. Diajari hamu do hami amang, inang. Mole atema, tarobi di inang borusinaga, inang borusi tumorang. Nah, toktong dak songoni amang inang, songonon. Dang adong hata na uli na dengar na boy hupasatami, holan hata maule atema te amang. Amang sinaga dohot inang boru ritonga tabay madihamu hahi pason di badan asa boy hamu toktong manogonobu aka calon sintua mace perlu do hamu dihami sebagai senior nami nih ngomma jadi tong upasatami upasahat molete tu sudi hamu ruas nih HKBP Depok 2 620 kakak kurang lebih. Moleate hupasatami tuhamu, molodak kamu mendukung hami, menilai hami siapa kateon nami, pabahenan nami, pahian nami, moleate amanginang. Terus mahamu gabe sulu di golu nami, paingotok kami manang ahana hurang. Salinai moleate madi sude ruas. Dukuk kamu program di gereja manginang dah. Dukuk kamu secara khusus tu ruas sektor opat. Nah, hupar mahani 15 tahun. Jadi moleate mahu pasatami asa toktong hita boi marsa dani roha sebagai ruas ni huriata na di sektor opat. Molo adong hahurangaku. Pasti do adong, pasti do adong. Mangi do au dang boyau marupasa. Mangi do au salpu hok kamu ma aka hahurangaku. Selama 15 tahun mangula au di huriaon. Salpu namu ma amanginang da molo pajupak kita unang pola suka kamu inang ngagabe pensiun kamu
tapi songono kamu songono idok ama jamitan yang manginakin hamu dona menilai hami. Terakhir, melatih upah satu keluargaku mendukung. Toktong di dukung au manang tu dia pe molo hudokon pertanyaan on nakpe sipata molo huajak pulangnya malam inang. Nah, pulangnya malam alai tu sude keluarga nami di son. Molo dipilih tamu gabe calon situa oloima. Unap pikiri portibi songonima hataku tu hita saluhutna mau liate. Puji Tuhan, kita diperkenankan Tuhan untuk memuji muliakan namanya bersama-sama di gerejanya ini. Dari jam 9 tadi hingga saat sekarang belum berakhir, itu adalah atas perkenanan Tuhan. Amang pendeta kami, Uluan M. Sitorus beserta Inang, terima kasih Amang. Mungkin kurang lebih kita 5 tahun untuk bersama melayani di gereja Tuhan ini. Kiranya semua pelayanan kami mengharumkan nama Tuhan, Tuhanlah yang menilainya. Begitu juga ke Inang pendeta kami, Inang Buru Simanjuntak beserta keluarga, terima kasih. Kiranya Tuhan memberkati Inang untuk lebih dahsyat lagi untuk mengabarkan kebenaran firman Tuhan. Dan kepada semua amang inang, parhalado, dongakus pelayanan, terima kasih amang inang atas kita bekerja samanya untuk melayani di gereja ini. Kiranya semua pelayanan kita untuk memuliakan nama Tuhan. Dan tidak luput kepada Sude Ruas Nihuria, dari mulai sekolah minggu, remaja, naposo, tarlumo bidihamu amang inang. Mungkin selama 15 tahun kami melayani di gereja ini, pasti banyak kekurangan dan kelebihan kami. Kiranya amang inang mau memaafkan kami di dalam kekurangan kami. Kiranya semua pelayanan dan puji-pujian kita diterima Tuhan menjadi kemuliaan bagi namanya. Biarlah kiranya Tuhan memberkati kita, memberi kita kekuatan, kesehatan, dan mari kita sama-sama untuk memuji muliakan nama Tuhan, baik dengan apa yang kita miliki, talenta yang diberikan oleh Tuhan untuk kedepannya. Dan kami tidak lupa kepada amang pendeta kami, kebetulan kami bertiga ini adalah satu angkatan. Kami tidak lupa atas pengajaran yang diberikan oleh amang pendeta terdahulu, amang Gideon Saragi, beserta amang Sintua Sihombing, Boru Sinaga, dan Sintua Sinaga, Namar Boru Situmorang Nahinan. Banyak dukungan dan pengajaran yang diberikan kepada kami. Kiranya Tuhan memberikan kepada amang inang yang kami sebutkan tadi namanya kekuatan, kesehatan, serta dapat bermanfaat lagi untuk orang-orang yang membutuhkannya. Begitu juga amang inang, di dalam pelayanan kami mungkin kami khususnya di sektor 2. Sektor 2, disinilah kami amang untuk memohon kepada amang inang, mungkin di dalam pelayanan kami di sektor masih kurang, pasti masih kurang. Tidak ada yang sempurna, tapi kiranya apapun yang kami lakukan, biarlah semuanya itu Tuhan yang menyempurnakan. Kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan untuk semua kita sekali lagi,
kami memohon minta maaf kepada semua jemaat HKBP. Biarlah kiranya apa kekurangan kami mohon dimaafkan. Tuhanlah memberkati kita semua. Akhir kata kami ucapkan terima kasih. Jom. Marede Mahita nomor 753 ayat 3 Laos Jongjong Mahita. Ali de bata manami na di banua gijang hodo haroroan ne saluhut silahun lehon nadingkan dok nasa ulibasan na mauliutus pasata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hutus di zulum pasu-pasu may jarramuti asa ho parhasiak kami pilihanon pati pulho karazommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalamu taddahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang say pinurbadia magwarmo say ro maharazon say saot malumo ni roham di banua tungaun songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari si sama dusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami unak kami togihon tu pangozunan palu amahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahong. Di sodakon Tuhan debata buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Oras
marita saluhupna tujulu mahita marsisalangan isomma jongjong ka dongan situana pensiun.
sebentar. Buat para puan jangan pulang dulu ya, kita latihan kor gabungan. Jangan pulang dulu, mau lihat